Yeah. Hey, càit a bheil sibh cho dona? Bha e nad theine, a Chaluim. Taing, taing, ach chan eil fhios agam. Ceart, a dhuine. Well, a' chùram-cùil sin, mura h-eil duine ann, chan eil gu diofar dè cho teth 's a tha sinn air oidhche Disathairne. Ò, na gabh dragh, a bhaby, thig a h-uile sìon còmhla air an oidhche. Amadan, chan eil sin mar a bhios e ag obair. Cha bhi sinn a-chaoidh ainmeil mura nach nochdas ach do sheanair, do phiuthar agus mo chù. Tha rudeigin a dhìth. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh a thrùsas a h-uile duine a-staigh. Tha siud air leth. Dh'fhaodadh tu dèanamh airgid a-mach asta. Tapadh leibh, ach chan eil mi a' faireachdainn gu bheil mo dhealbhan cho math sin. Co-dhiù, cha bhi mi a' sealltainn do mhòran daoine. Cò bhiodh ag iarraidh an sgudal seo fhaicinn? Dh'fhaodadh mo bhràthair beag na b' fheàrr a dhèanamh. An e ealain a th' ann, no an do ruith cat le peant air a spògan thairis air pìos pàipeir? Tha e doirbh obrachadh a-mach. Hey, tha e glè! Gheibh thu e ceart gu leòr an-dràsta fhèin. Carson a tha iad cho grod rium? Chan eil mi ach dealbhan ag iarraidh tarraing. Mòrag, seall na dealbhan agad. Tapadh leibh. Tha beachd agam airson cuid obair air beulaibh mìltean, ma bhios tu deònach gam chuideachadh. Hey, cò rinn am poster seo? Mise. Tha e sgoinneil. Tha mise ag obair airson companaidh mòr Records agus tha mise ag iarraidh seo. Dè mu dheidhinn Calum? Tha esan a' dol a dh'fhaighinn record deal. Hey, bha sin sgoinneil! Mìle taing! Seo record deal, tha e a' dol a bhith ainmeil. Yeah!